Jesus nia domin ba mundu ida-ne'e la iha rohan nafatin ba nafatin. Padre selebrante Misa Páskua, Kinta-feira Santa kalan, Aníbal da Costa Miranda iha ninia omilia iha Igreja Estação Missionário Sagrado Coração de Jesus Fahinehan. Padre Aníbal hateten, Jesus Kristu hatudu ona ninia domin ba mundu ne'e ho oin rua. Primeiru liuhusi oferese nia an tomak hanesan atan ida hodi serví. No segundu, Jesus oferese nia an tomak ba mundu ida-ne'e liuhusi sakramentu Eukaristia domin nian. Lori ita ba hanoin no reflete kle'an liután Maromak nia domin ne'ebé kle'an tebes ba nia povu iha mundu rai-klaran. Domin Kristu nian ne'ebé nia hatudu ba mundu ne'e rohan la iha. Domin ida-ne'e la'o ba nafatin, to'o ohin no ba nafatin. Jesus Kristu hatudu nia domin ba mundu liuhusi dalan oin rua. Primeiru, oferese nia an tomak nu'udar atan ida hodi serví. No ida segundu, oferese nia an ba mundu liuhusi sakramentu boot, sakramentu Eukaristia, sakramentu domin nian. Jesus Kristu bá hakru'uk to'o rai hodi fase apóstolu sira-nia ain, ne'e nu'udar sinál katak nia hadomi tebes ita ema iha mundu rai-klaran ne'e. Jesus serví ho fuan laran tomak. Jesus hakru'uk to'o rai hodi tane ema nia identidade nu'udar ilas ka dalatak Maromak nian. Jesus hakru'uk to'o rai para hodi foti sai ema nia identidade. Jesus hakarak fó importánsia ba ema seluk nia moris. Jesus nia hakru'uk to'o rai ba rai ne'e signifika la'ós ita mesak de'it mak importante, maibé ema hotu importante tebes iha Maromak nia futar-oin. Jesus Kristu la fiar ba nia ne'e sé, nia fase an tanba buat ida de'it, nia hadomi. Jesus nia hakru'uk to'o rai hodi fase apóstolu sira-nia ain, ne'e signifika hahalok ida ne'ebé, hahalok ida serví malu ne'e, malu-alin ne'e loos liu buat hirak seluk. No identidade sarani sira-nian mak ida-ne'e. Wainhira hadomi malu, hodi serví malu, ida-ne'e mak ita-nia kartaun identidade. Identidade sarani sira mak ida-ne'e. Ema hadomi malu katak Maromak iha sira leet. Nu'udar iha primeira leitura, primeira karta São João nian, dehan: Ema ne'ebé halo tuir Maromak nia ukun-fuan. Portantu, Misa Kinta-feira Santa ne'e selebra Jesus hala'o sakramentu Eukaristia, han hamutuk ikus ho nia eskolante sira, molok nia simu terus tanba ita ema nia salan. Maromak hadomi tebes ita, tanba ne'e labele dook husi nia. Loron ne'ebé Na'i Jesus Kristu harii sakramentu Eukaristia. Eukaristia Jesus Kristu la ko'alia barak de'it kona-ba domin, maibé oferese nia an nu'udar ai-han moris ba mundu rai-klaran, ba mundu nia salvasaun. Jesus Kristu la ko'alia de'it, maibé fó, ida-ne'e importante. Jesus Kristu nia futar isin no raan sai tebes ai-han ba ita-nia salvasaun. Ai-han ne'e la fó bosu ba ita-nia isin, maibé fó ba ita-nia klamar. Ai-han fiar nian, ai-han klamar nian, ai-han espirituál nian. Ida-ne'e mak Eukaristia. Liuhusi Eukaristia, Jesus Kristu fó tomak no fó hotu nia kedas. Para ema hotu ne'ebé fiar hodi simu nia, hetan salvasaun, hetan moris rohan-laek. Liuhusi sakramentu Eukaristia ne'ebé Igreja Katólika iha mundu tomak selebra ne'e, atu hatudu katak Maromak hadomi tebes ema. Maromak nia domin ne'e namkari iha mundu tomak. Ema ne'ebé selebra Eukaristia, partisipa Eukaristia, ema ne'e hamutuk ho Maromak. Nune'e mós Jesus Kristu nia domin ba ema sira iha mundu rai-klaran ne'e sei la'o nafatin to'o ba mundu ne'e nia rohan. Nu'udar Evanjellu Jesus Kristu dehan, nia hadomi sira to'o rohan, katak hadomin ne'e la iha, ne'e ba nafatin. Pergunta ida ba ita, sé mak harii sakramentu Eukaristia? La seluk lalais, Jesus Kristu duni mak harii. Jesus Kristu harii sakramentu boot ida-ne'e para atu hodi fó moris ba ema hotu, atu fó moris ba ema tomak iha mundu rai-klaran. La'ós ba nasaun ida, ka nasaun rua de'it, maibé ema hotu ne'ebé horik iha mundu rai-klaran. Ida-ne'e mak objetivu Jesus Kristu nia harii sakramentu Eukaristia. Tan ne'e maluk irmaun sira, liafuan xave, ka liafuan importante ba ita iha kalan ne'e, Jesus Kristu hadomi hodi fó tomak, fó hotu nia kedas, nia sei fó ba nafatin to'o ba mundu nia rohan. Jesus Kristu iha nia moris tomak, nia fó, nia fó, no fó de'it, to'o nia mate iha krús. Mate iha krús, nia sei fó nafatin, to'o ohin loron no ba nafatin. Imajina lai hetan. Maromak nia domin ne'e, ita hatene katak ne'e luan hanesan tasi ne'ebé kle'an, luan aas, ba kaleku. Wainhira sarani sira halibur malu iha igreja hodi selebra misa, no momentu ne'e duni, Maromak hamutuk ho sira. Maromak salva sira liuhusi Jesus Kristu, ida-ne'ebé lori iha Eukaristia. Uma Kreda Katólika mundu tomak selebra misa, entaun Maromak nia domin ne'e akontese iha mundu tomak. Iha mundu ne'e, uma kreda sira hotu iha mundu tomak kuandu selebra Eukaristia, iha momentu ne'e duni, Maromak ninia obra salvasaun ne'e nafatin la'o ba mundu tomak. Tanba ne'e, iha fatin ne'e duni, Maromak hamutuk ho sira, para hodi fó kbiit ba sira, liuhusi Espíritu nia futar isin nia raan santu ne'e. Ne'e ohin kalan ita hamutuk iha fatin ne'e, ita selebra Eukaristia, Maromak hamutuk iha fatin ne'e. Nia horik ba ita atu saida? Fó kbiit ba ita, hodi salva ita, atu ita-nia isin ne'e, ita klamar ba ita lalehan. No iha misa Kinta-feira Santa kalan ne'e, partisipa másimu husi sarani sira iha estasaun Santu Pakalis Ailelek, Santu Agostinho Bubususu, Santu António de Pádua Waruqueo, São João Paulo II Ailabo, no sarani sira husi estasaun Nossa Senhora de Fátima. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.